Erla Björk Káradóttir frá Hafnarfjarðarkirkju. Mm-hmm. Þú ert að fara að halda vorhátíð. Já, við öll í Hafnarfjarðarkirkju. Já. Og kannski spila ég einmitt svolítið stórt hlutverk sem æskulýðsfulltrúi þar. Já. En þetta svona einmitt uppskeruhátíð, bara allra á starfsins sem búið verið í vetur. Mm-hmm. Þannig að það eru, við erum svona ljúka flest öllu sem við höfum verið með í vetur. Mm-hmm. Þannig að þetta er svona hátíð sunnudagaskólabarnana. Og barna og unglíka kórana og TTT krakkana þó við höfum svona lokið formulega starfinu þar í gær að þá ætla þau að mæta galvur slíka á sunnudaginn Alvöru? Já, þannig að þau, þetta verður sérst á sunnudaginn milli 11 og 1 Já, og hvað að fara að gera? Sko, við ætlum að byrja inn í kirkju bara með svona stuttri stund eða samveru bara svona hálftíma stund þar sem að sem við þetta á skólinn ætlar að taka smá þátt og unglinga og barnakórinn ætlar að syngja undir stjórn Helgu Loftsdóttur. Hún er að vinna alveg frábært kórastarf í Hafnarfjarðarkirkju og nú gera það árabil. Og það eru hljómsveit að spila undir, sem er alltaf svolítið gaman. Já, það eru gítarleikari og bassaleikari og píanó. Einhver sem við þekkjum? Já, sko, ég veit það ekki, Guðmundur organisti Já. Og Andrés Þór, hann nú Hafnfirðingur, okay. gítarleikari og Þorgrím Jónsson og þeir eru búin að vera með okkur svona af og til í vetur. Já. Við reynum að hafa með svolítið svona fjölbreyttar og þeir hafa komið svona, ja, nokkur sinnum á hverju önn og spilað mm-hmm. og mjög skemmtilegt, gaman fyrir krakkana líka að fá svona hljómsveit til að spila undir. Okay. Svo verður þetta skýrn. Já. Það verður líka skýrninn í þessari athöp sem er alltaf ofsalega fallegt og líka fyrir krakkan að fá að horfa á. En skemmtilega. Já. Vorhátíðar barn. Það verður vorhátíðar barn, já. Já, eindslega. Þannig að það verður svona stutt stund í byrjum minni kirkju og svo náttúrulega er ætlunin að fara út. Mm-hmm. En ég er svona prósett í annað því að það er náttúrulega hríð út núna. Já, já. Þetta er tílíkt vor. Já, þetta er bara svona íslenskt vor. Veðrið er bralskonar, en það hefur verið hefð í mörg ár að vera með vorhátíð fjölskyldunnar fyrsta helgin í maí. Okay. Og veðrið er bralskonar, þannig að plan A er náttúrulega að vera úti með hoppkastala og grilla, pilsur og hérna, við erum með svona báta og þarna tjörnina sem fyrir utan kirkjuna, þetta er svo fallegt svæði. Já. Alls konar leiktæki og sippbönd og sápukúlur og alls konar skemmtilegt og grítar okay. og eitthvað svona fyrir alla. Já. Og við erum með svona smá tónlist og undir og bara fjör. Já. En ef náttúrulega verður ekki skemmtilegt, að þá förum við bara inn. Já. Það er svo góð aðstæða inni, mér þess að þá voru bara hoppukastalinn settur inn og við bara höldum upp í stiðunni inni og það voru andlitsmáling og ýmislegt. Það er rétt þú segir að safnaðarheimili í Hafnarfjarðarkirkju er rísa stór. Það er mjög flott, stórt og flott. Já. Og það er þarna salir að hásalir Já. Og það er hátt til lofts og víti veggja. Þannig að Já. Eitt stykki hoppukastalinn getur alveg fara það að það er það inn. Það er rúmast alveg þar inn. Já. En við verum náttúrulega bara alltaf með sól í hjarta, sko. Já, auðvitað. Það þýðir ekki þannig. Nei. Allt á rauðum kring. Já, nákvæmlega. Þannig að, en svo varst að segja, með kórana, það er náttúrulega starf sem er búið að vera heilmikið í gangi. Já. Hver er að sjá það og hvað er verið að gera núna? Hún heitir Helga Loftsdóttir. Já. Hún er búin að vera nábygglega í, sko, 20 ár. Já. Hún að stjórna bæði barna og líka kór og rosalega flott starf. Já. Og barna og líka kórarnir þeir syngja einu sinni mánuði í fjölskyldumessu. Já. Og svo náttúrulega að taka þeir þátt í alls konar. Þeir eru svo í mjólinu og syngjandi út allan bæ og tónleikum með Guðrún Árnýju Og svo þau eru svona formlega einmitt að ljúka sinni starfi og búmi sína vortónleika en ég veit að þau eru að fara að taka þátt í einhverju kóramótum. Já. Þær fóru til Noregs í fyrra. Rosalega flott og bara virt starf og Já. Mikið svona foreldra og sterkt starfi í kringum það líka. Já, en stór hópur og þéttur. Já, já, ég myndi segja það. En kannan. Og svo var mjög skemmtilegt, núna fyrir stuttu að þá hérna, kalla hún saman svona gamla kórfélaga sem eru komin okay. flest í Flensborg og hérna, kallaði þau saman og þau sungi einu messunni. Okay. Það var alveg frábært framtak, mjög skemmtilegt. Já. Hvað eru krakkar svona, veistu, hvað eru krakkar lengi í svona kór, barnakór, er þetta 2-3 ár sem þið eru að syngja og fara svo í einhvern annan eða? Sko þarna er þetta alveg
frá heldur svona jafnvel bara 6-7 ára, en kannski 7 ára. Og upp í alveg, ég held að segja, hvað er komin í framhaldsskóla? Já, það er barnakórin, æskulísk. Já, svona unglingakórin. Það er vaxa upp úr barnakórnum yfir í unglingakórin. Já. Hvað er það margir krakkar um það við sem eru? 20 krakkar? Meira, örglega 30 sko. Já, ok. Já, 30-40. Wow. Þannig að það er stóra rútu? Já, ég er stóra rútu undir þetta, já. Æðislega. Þannig að ef við hugsaum aðeins um starfið sem að er búið að vera í vetur, nú ekki bara búið að vera undirbúið að vorhátti, þeir eru búin að vera að gera alveg fullt af alls konar skemmtilegu. Já. Þeir eru með bæði sko sunnudagaskólan sem að vera vel sóttur, ég nú komið og heimsóttið þar. Já. Það eru mikið af fólki þar og rosa gaman. Já. En hvað svona meira í æskulistarfinu og svona sem að þið hafi verið að gera? Þið hafið að vinna með víðstaða eða fleiri kirkjum? Sko, við hefum verið náttúrulega með sunnudagaskóla og ég með frábara samstarfskonu þar, Hjördís Rós. Já. Og það bara svona standard á sunnudögum. Já. Og síðan erum við með TTT sem 10-12 ára starf. Já. Og það Ísak Henningsson með mér. Og það hefur verið bara frábært starf í vetur. Það svo skemmtilega hópur. Já. Þau eru æðisleg. Hvað svona hápunktarnir sem þau myndir mun eftir? Þar, það var pottet, þau myndi allavega svara ferðin í Vatnaskó. Ok. Við fórum á TTT-mót í Vatnaskó, hittum aðra kirkjur. Ok. Það hefur 100 krakka. Já. Og það var ótrúlega gaman. Já. Þau veit að það er bara alltaf gaman að hittast vikulega og þau mæta þetta svo sterku kjarni. Og þau eru svo jákvæð og skemmtilega og við erum alltaf að gera eitthvað skemmtilegt. Já. Já, við erum bara fyrir mikið í leiki, inni og úti og hérna, við erum alltaf líka með góða uppbyggilega fræðslu, svona sjálfseflingu, það svona sérstakt áhugmál mitt. Ok. Og bara svona hver veit fá að njóta sín og sínu forsendum. Já. Og það er alltaf eitthvað svona dagskrá í gangi. Uppáhaldið þeir eru gagaból, þá eru öllum borðum bara snúið á hvolf og búin til svona áttirningur, svona völlur Og það svona sérstu tegundabolta, það sem að hún notar hérna, já, það eru alveg sérstaka reglur og þeir finnst alveg ótrúlega gaman þessu. Okay. Þannig að það er alls konar þrautir og leikir og bara, já, mikið fjör spurningaleikir og svo stundum hérna að horfa á Holy Moly og fá mjög popp og eitthvað svona, bara gaman. Nice. Svo hérna starfinu sem þetta fer að ljúka núna í vor. Mm-hmm. En hvenær eru þið svo að fara í gang aftur næsta haust? Já, svo byrjum við bara næsta haust aftur, bara fyrstu vikunum september ábyggilega. Við reynum að fylgja skólanum eins mikið og við getum. Já. Þannig að hérna, þeim fannst við vera hægt allt snemma núna, sko, skólanum er alltaf ekki alveg búnir. Okay. En hérna, við ætlum bara að byrja krafta aftur í haust í september, bæði með sundagsskóla TTT. Okay. Og svo hefur við náttúrulega líka verið með í fermingastarfinu. Það er ótrúlega skemmtilegt. Já. Við erum með mjög hérna, gott fermingastarf í Hafnarfjörður kirkju og þar hefur líka búið upp á námski fyrir fermingabarn sem við hafa mátt velja í markþjálfun. Okay. Það sem við erum með svona sjálfseflingu og jákvæð svona áhersla á góð samskipti og jákvæð viðhorf og svona. Okay. Og ég meira þess að var líka með námskeið fyrir framhaldsskólanema í haust í markþjálfun. Sko. Okay. Þannig að við erum alltaf svona prógrafram í alls konar nýjungum. Og ertu að kenna þeim að markþjálfa eða svona aðferðnar í því? Já, ég nota í rauninni þessa aðferð sem markþjálfun er, svona samtalsaðferð í rauninni, sko. Já. Og þetta er líka svona, ég með svona, já, áherslu líka á svona sjálfstraust og sjálfseflingu og markmiðasetningu og svona bara. Spennan. Hvað er þetta oft í viku? Sko, þau gátu valið að koma í 3 skipti. Já. Og það var að sama í haust, það voru 3 skiptir svo bauðið líka upp á svona einkatíma. Já. Það var ótrúlega gaman að fá að prófa alls konar. Ekkert smá, þvílíkt fjör og gaman. Já. Herðu, ég bara atna og til að nánara upplýsingar. Já. Hvar myndum maður að finna og hvert á maður að leita, maður vill vita meira? Já, það er, við höldum út í Facebook síðu. Já. Ég reynum að hafa hana svona lifandi og upplýsandi. Já. Þannig að það er hægt að sjá upplýsingar þar og líka bara á hafnarfjarðarkirkja.is. Já. Það er þetta allt saman, það sem við erum að gera. Og það er hafnarfjarðarkirkja á Facebook síðan? Já, já. Þá bara hún heitir hafnarfjarðarkirkja. Hún heitir hafnarfjarðarkirkja, já. Og einmitt. Þannig að það er hægt að sjá þetta og myndir og myndbönd og svona. Stórkostlegt. Erla Björk Káradóttir, kæra þakki fyrir komuna og hlakka til að fá að fylgjast með þeim. Takk fyrir mig. Takk.